secondo te chi è il chillerino? il dinosauro, lo sento adesso voglio vedere oh ma che figo è? ma chi? quello con la cresta? sii madonna, sei tu allora quello era ovvio non sapevo che era il dino crisis bathroom e che l'ho caricata dai mi è un trash sta seguendo madonna io seguo quello d'oro io sono qua ma che tu? no non l'ho trovato, ma l'ho sentito era qua no scudo no pro come puoi? ecco non ce la faccio ha tutto finito di carico l'unico lasciato ero fatto ecco la sfera impossibile non sono molto 4 mila poteri usano e sta fermo aspettando guarda quando che vado lì qualcosa ma ancora lì non so ora non so che poi non so che ce l'ha andato su non so che non so che non so che Qua c'è il coso eh, ritorni indietro, ritorni indietro Non l'ho visto Madò Mi ha fatto una bella giocata ma non è morta Non so perché non è riuscito a prenderla con la spada O perché gli è finita Eh, la scala, la scala Questo è un attimo, fra Aspetta Ma lo prendi La carambola gli fa adesso Eh, vabbè Sono qua, però l'oscuro È sceso, sta scendendo qua Sono qua Guarda che mi ha visto eh E tu mi sa Ok, mi sa che l'ha preso No Quella giocata dai, mono buono Vai, dove sai che ti crei l'arma Guarda qua, guarda qua, suona qua Mirata l'aspetto Oh, no, al dito di là No, no, no Oh, non mi corre No, sono morto Mi l'hai preso però eh Sì, però ho preso l'arma No, sbagliato Così finito No, merda, non arriva Qua vuoi? Mi torno lì io, eh A creare l'arma Sto distordito eh Io ho creato l'arma eh Sto arrivando 360 ha fatto No No, sto prendendo il coso, sto prendendo Sono morto Sono qui voi Guarda lo scuro Seguimi, seguimi Oh, libero Ti devo fare la sfida con quello Te l'ho dato a te o l'ho buttato a te? Sì, sì, sì Ma no Dai che muoio io Oh, f*** Nice Come on Veloce Ah, che tired, madonna Un bel quid Comunque l'ho preso mentre saltava Eh, l'ho visto Ho tirato nelle scale Allora, io faccio però veloce E dai, veloce Non posso giocare con i perk Cambiato personaggio Sono troppo potente ora Non ne soltige nessuno Sono imbatti Beh, io posso sconfiggerti Ho la croce Ah, che allora, sì Indovina Ho la croce, poi sconfiggerti Oh, yes, non mi ha visto Sto andando giù, eh Vedi, mi è qua Che ti spezzo in due Sto spezzo in quattro Mi piace cosa succede Ma cos'è? Il dinosauro Il lupo Cos'è? Il lupo Ma è lì? Guarda la merda E tira sta cosa Ma Oh, fra Coppialo per bene Ma io uscire la lingua Allora, 96 mila di vita Ce l'ho De la schiena Oh, vero Questo è un giro molto nuovo Ma voi non pensate non Codermi così Fast? Ma se vi facciamo questa Andiamo a Abu Dhabi Te lo prometto Abu Dhabi No va Audi No va Audi No va Audi No, sono io No, non vedo che sto giocando il martello Vieni qua, dai Questo questo letto, dai Che sei qua vicino, dai Vengo, dai E veloce, dai E' demosta Non parlano loro No E' che ti proteggo, dai Dove sei, dai Veloce, dai Sono qua, dai Vieni, dai Ogni fase con dai Manca un internet E' buona questa forza No, ho sbagliato Vieni qua, Lamberdine Dai, dai C'è una volta stordito Come te fa? Sai che momento è adesso? Cosa? E' coli, con Dhabi Il momento E' qua è il Dio Il Dio? Ti sto proprio creando Arrivo, dove sei? Qui dai Mi sa che sta venendo proprio lì No te lo ammazzo Ho finito, dai Adesso lo ammazzo Dai, per finire questa partita No, dov'è, farà, dov'è? Non lo so Ok, non ce l'ho io Sono qui, boy Adesso arrivo Dove c'è che ho? Ma dov'è? No, cos'è? Stavo io dietro Non lo fa? Io penso che era giù Vai, non me lo faccio Fatti punti dai, veloci Dammi mille punti Che mi servono Punti a dov'è che non lo sento Non lo sento Non lo sento Non lo sento Poi la chiave Ah Focus, peri, focus Così lo faccio Oh, io e te Sono io e te che mi hanno giocato Perché Balboa mi ha ammazzato Io non sono qui, tu non mi hai visto E invece mi ha visto Il frog Chi è? Ah, gli udi Ma da qui è troppo Il frog lo scoppio adesso Dai, portamelo qua, sicuro Adesso me lo porto Mi sa che ho detto No, sono morto Ma la che pensavo che No Ma da, quanti robi rossi E ora fra Nice Super percato si è fatto Un kill in importante Tutti i break di sto gioco avevo Gimmi money Ok, he dropped Corriard Yeah Non voglio morire fratti Vilo, aiutami Gimmi money Gimmi money Era qua da me E io ero qua da solo E culi gutta pesa vocale on Che sai? Oh, e me non mi ping E culi gutta pesa vocale on Questa, sono qua Niente Non ti ho trovato Mi la faccio io tra poco Ho un doppiatore E culi gutta Che cammina qua sotto Perché non pinga quell E culi gutta pesa vocale on E culi gutta pesa Non ti credo No, bro Dive, no, bro Dive Mingo Ecco, per te Vieni qua, proteggimi, dai È il tuo momento, fra Me lo senti T'ho spezzato T'ho spezzato T'ho spezzato T'ho spezzato No T'ho spezzato T'ho spezzato Mi dovevi vedere come correvo È come Calippo correva Oh, gg